Kita coba masukkan dulu. Ada pergerakan Mas Bro. Itu dia airnya Mas Bro. Pertanda ada. Itu dia keluar Mas Bro. Belutnya itu dia. Ada Mas Bro, itu dia. Yuk naik Rod. Itu dia Mas Bro. Berani sekali belutnya Mas Bro. Enggak begitu besar tapi sangat berani sekali. Itu dia penampakannya ternyata Mas Bro. Penampakan isi dari lubang belut ini. Sangat berani sekali Mas Bro. Kelaparan ini. Uh.